Il était une fois, au cœur d'une vaste forêt enchantée, un petit lapin nommé Léo. Contrairement aux autres lapins, Léo possédait une fourrure d'un blanc éclatant qui brillait la nuit comme la lumière de la lune. Ses grands yeux bleus semblaient refléter les étoiles, et tous les animaux de la forêt l'aimaient. Chaque matin, il saluait les oiseaux, aidait les fourmis à transporter des graines et jouait avec les écureuils. Léo avait un don secret. Lorsqu'il riait, des étincelles dorées s'échappaient de ses moustaches et illuminaient l'endroit autour de lui. Mais Léo ignorait encore qu'il n'était pas un simple lapin. Un soir, alors que la lune brillait haut dans le ciel, un vieux hibou appelé Maestro vint le voir. « Léo, dit Maestro d'une voix grave, tu n'es pas comme les autres lapins. Tu es né avec une mission. La forêt t'a choisi. » Léo cligna des yeux, surpris. « Une mission? Mais je suis juste un petit lapin. »« Non, répondit Maestro, tu es le gardien de la clé des rêves. Seul toi peux protéger le royaume des ombres qui approchent. » Léo frissonna. Ombre, royaume des rêves. Il ne comprenait rien, mais son cœur courageux lui disait que l'aventure commençait. Le hibou guida Léo vers une clairière secrète. Là, au centre, flottait une clé dorée qui brillait comme le soleil. « C'est la clé des rêves », expliqua Maestro. « Elle ouvre le portail du monde des songes, là où naissent les histoires, les rires et l'imagination des enfants. Si elle tombe entre de mauvaises mains, les cauchemars envahiront le monde. » Léo s'approcha. Dès qu'il toucha la clé, une douce chaleur remplit son cœur. La clé le choisissait vraiment. Au loin, dans une caverne obscure, une créature maléfique nommée Noctus se réveillait. C'était un énorme corbeau noir aux yeux rouges. « Enfin, la clé des rêves est de retour, et elle sera mienne, » croassa-t-il. Les ombres s'étendirent dans la forêt. Les fleurs se refermèrent, le vent devint froid, et même les étoiles semblèrent s'éteindre un instant. Léo sentit son courage vaciller. Mais il se rappela. Tous les animaux comptaient sur lui. Léo savait qu'il ne pouvait pas affronter Noctus seul. Alors, il demanda de l'aide à ses amis. Mila, la petite souris maligne, qui savait trouver des passages secrets. Tycho, l'écureuil espiègle, qui sautait de branche en branche avec agilité. Ondine, la grenouille, qui connaissait tous les ruisseaux et étangs. Ensemble, ils formèrent une petite équipe. Maestro leur confia une carte magique montrant le chemin vers la montagne des songes, où ils devaient protéger la clé. Leur premier obstacle fut une rivière large et agitée. Aucun arbre ne pouvait leur servir de pont, mais Mila, la souris, sourit. Regardez bien. Parfois les choses invisibles sont là, si l'on croit en elles. Elle chanta une petite chanson, et soudain, un pont de lumière apparut. Grâce à leur confiance, ils purent traverser. Léo comprit que la vraie magie venait du courage et de l'amitié. Ils arrivèrent dans un immense jardin où chaque fleur murmurait des secrets. Mais ce n'était pas un endroit ordinaire. Les fleurs créaient des illusions pour égarer les voyageurs. Tycho crut voir un tas de noisettes géantes et voulut courir les ramasser. Mais Léo le retint. « Attention, ce n'est qu'une illusion. » En riant, Léo fit briller ses moustaches et la lumière fit disparaître les mirages. Ils purent continuer leur chemin. Au bord d'un lac clair comme du cristal, ils découvrirent une magnifique licorne argentée blessée à la patte. « Aidez-moi, petits amis, » dit-elle faiblement. Léo posa la clé des rêves sur la blessure, et une lumière dorée guérit la licorne. « Merci, dit-elle.
Je suis étoile d'argent, gardienne des cieux. En échange, je vous offrirai un voyage sur mon dos. » Grâce à elle, ils purent traverser la vallée sombre, où rôdaient déjà les ombres de Noctus. Alors qu'ils approchaient de la montagne des songes, Noctus surgit. « Donne-moi la clé, lapin !» cria-t-il. Il envoya des nuages noirs qui enfermèrent Mila, Tycho et Ondine. Léo se retrouva seul, face au corbeau géant. Son cœur battait fort, mais il pensa à ses amis, à la forêt, aux enfants qui rêvaient chaque nuit. Il brandit la clé et cria « Les rêves appartiennent à tous, et jamais je ne te les donnerai. » La clé s'illumina comme 1000 soleils. La lumière chassa les ombres. Noctus poussa un cri terrible avant de disparaître en poussière noire. Les cages de nuages éclatèrent, libérant les amis de Léo. Toute la forêt se ralluma, les fleurs s'ouvrirent, les oiseaux chantèrent, et la lune brilla encore plus fort. Maestro apparut. « Tu as réussi, Léo. Tu as prouvé que même le plus petit peut accomplir les plus grandes choses lorsqu'il croit en l'amitié et en la lumière. » De retour dans la clairière, tous les animaux célébrèrent Léo. On dansa, on chanta, et on décora la forêt de lanternes. Mais Léo ne se vanta pas. Il dit simplement « Je n'ai rien fait seul, sans mes amis, je n'y serais jamais arrivé. » Depuis ce jour, chaque nuit, Léo garde la clé des rêves. Quand les enfants ferment les yeux pour dormir, ses moustaches brillent quelque part dans la forêt, protégeant leurs songes.